Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Badung mawali mungkah rekrutmen pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja utawi P3K. Rauh mangkin pemerintah mawali muatang 2.000 tenaga P3K. Kepala Badan Kepegawaian dan Pengembangan Sumber Daya Manusia, BKPSDM Badung, Gede Wijaya maosang, rekrutmen P3K warsa 2023 pacang mawali kabungkah majeng tenaga guru, kesehatan miwah teknis. Formasi sane kasiagayang inggih punika tenaga guru sawatara 900 diri, tenaga kesehatan sawatara 1.050 diri, miwah tenaga teknis 280 diri. Rauh mangkin paiketan dane kantun nyantosang petunjuk teknis. Ring galah sane jagi rauh pacang kawedarang majeng krama. Rekrutmen P3K warsa 2023 sampun anutin pabuat tenaga pegawai. Santukan pembina sampun nyelehin kawentenan tenaga kesehatan miwah guru. Lianan punika, tenaga teknis anutin usulan OPD tur verifikasi saking Kementerian Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Kemenpan RB. Anutin saking sane kausulang olih suang-suang OPD, wenten 141 diri, risampun verifikasi Menpan netapang 280 diri. Dane taler matutang yening rekrutmen PPPK ring warsa 2023 durung nyayubin tenaga kontrak. Santukan saking pendataan tenaga non-ASN sane sampun kamargiang, wenten sawatara 7.000 diri. Punika mawinan paiketan dane ngaptiang rekrutmen P3K sida mawali kamargiang ring warsa 2024. Bali Post nguningayang.